¿Podrías realmente soportar que la noche nunca termine, que el frío se asegurara en cada hueso y que la esperanza se desvaneciera con la última chispa de tu fuego? Esa era la realidad que enfrentabas al despertar, con el peso del frío atroz colándose entre las rendijas de la ventana, como un susurro silencioso que no pedía permiso. El aire helado raspaba tu piel expuesta, un roce delicado, persistente, que parecía atravesar toda barrera. Bajo tus pies, el suelo de madera cuajía con cada movimiento, crujidos que se convertían en compañía en aquel mundo de sombras. La aldea dormía envuelta en un manto espeso de neblina. Más allá, los árboles se alzaban como figuras ausentes, fragmentos de vida atrapados en un azul pálido que anunciaba un amanecer que nunca parecía comenzar. El silencio era implacable. Solo el viento se atrevía a romper la quietud, llevando consigo un frío que no se limitaba a lo físico, sino que se infiltraba en la profundidad del alma. Aquel invierno mortal en el norte de Japón no ofrecía concesiones. Cada día comenzaba con la misma batalla silenciosa. Encender el fuego era un ritual arduo. El leño, húmedo y testarudo, protestaba al contacto con la chispa. Respiras hondo, intentando apagar las dudas que amenazaban con extinguir no solo las llamas, sino también tu paciencia. Y mientras tanto, que recordabas que hoy en día se desesperaban si su teléfono se quedaba sin batería, pero aquí, la última leña que ardía era un lujo que no podías permitirte desperdiciar. Salías al exterior para recoger la leña entre la escarcha, que se le pegaba al cuero gastado de tus guantes. Notabas la textura fría y quebradiza del árbol aún húmedo por el rocío. El aire, seco y cortante, parecía buscar cada pequeña grieta en tu piel para colarse sigilosamente. A pesar de la monotonía de la tarea, una chispa débil de esperanza brillaba en la idea de que con un poco de suerte, ese esfuerzo te daría un poco más de tiempo contra el invierno que parecía infinito. De regreso dentro, el aroma de la madera quemada, mezclado con el humo antiguo que se alojaba en los rincones, impregnaba todo el espacio. La lana gastada de tu abrigo rozaba contra los muebles, desgastados por el tiempo, y esas texturas, familiares y ásperas, cubrían tu cuerpo como una segunda piel, salvadora en una estación de crueldad implacable. Preparar la comida simple se convertía en un acto meditativo. Cada cucharada de caldo amargo te recordaba que la supervivencia pasaba por pequeñas victorias cotidianas. La luz apenas entraba por el ventanuco diminuto, tiñendo todo de sombras. Longas, esa soledad era una sombra más, persistente y silenciosa, que se sentaba contigo a la mesa y no necesitaba palabras para hacerse notar. De repente, la quietud fue interrumpida por un sonido leve y extraño, casi imperceptible sobre el susurro del viento. Tus sentidos se aguzaron, con una mezcla de cansancio y alerta. Un crujido fuera del ritmo esperado. Un movimiento fugaz entre la niebla. Tus ojos buscaron sin encontrar. Aquel instante, que podía haber sido otra mentira del invierno, fue suficiente para recordar que en ese silencio mortal el peligro acechaba no en ruidos estruendosos, sino en pausas sospechosas y miradas cargadas de una tensión invisible. Oye, antes que Morfeo te arrulle para siempre, asegúrate con un vistazo rápido de que sigue suscrito. Para algunos, el botón desapareció y no quiero que pierdas las próximas historias para dormir. Aprovecha para dejar un like, suave como una almohada. Cuéntame en los comentarios, ¿desde dónde me escuchas y qué hora es?
Tu interacción mantiene este rincón de calma vivo. Gracias por formar parte. El leve crujido volvió a aparecer, más cercano esta vez, mezclándose con el susurro persistente del viento sobre las tejas congeladas del techo. Tu cuerpo se tensó de inmediato, cada fibra esperando un movimiento que no era audible, un indicio. Cualquier señal en medio de la quietud helada que te envolvía. Permaneciste inmóvil, la piel cubierta por la lana áspera de tu abrigo, que parecía la única barrera tangible entre tú y la noche interminable. Un aliento se escapó en vaho delante de ti. El frío mordía con insistencia cada centímetro de piel expuesta, invitándote a buscar refugio, a esconderte en el silencio. Lentamente giraste la cabeza hacia la ventana pequeña y empañada, notando cómo la escarcha comenzaba a tomar formas efímeras, como ramas y pétalos que se fundían con la oscuridad creciente. Afuera, la neblina seguía su labor implacable, tragándose la aldea y todos sus secretos. Sentiste un tirón en el estómago, una mezcla de cansancio y alerta, como si el mismo aire te recordara que aún quedaba una tarea por cumplir. Te levantaste del asiento con cuidado, tratando de no hacer más ruido que el necesario. Cada paso sobre la madera crujiente pesaba como una gota de agua fría, contrastando con el calor raso que todavía escapaba de la pequeña estufa. En ese instante, la sensación de vulnerabilidad se filtró en tus huesos, no solo por el frío, sino por la incertidumbre de qué podría acechar en la penumbra. Avanzaste hacia la puerta principal, tus dedos rozando la pared rugosa, buscando la llave suspendida de un viejo clavo oxidado que se colgaba como un testigo silencioso del tiempo que se detenía allí. Al abrir, el aire gélido volvió a golpearte, prendiendo en tu garganta una breve tos ahogada. Saliste al exterior, donde el manto de escarcha brillaba débilmente bajo la poca luz que ofrecía la luna oculta. El suelo crujía bajo tus botas cada vez que avanzabas, el sonido familiar moldeando la quietud con su ritmo pausado. Los árboles, que se alzaban como guardianes fantasmales, no emitían ruido alguno, pero su sombra te hacía consciente de la involuntaria soledad que marcaba cada uno de tus movimientos. Recogiste una rama del suelo, sintiendo cómo el hielo le daba un tacto punzante, estratificado sobre el cuero gastado de tus guantes. La madera húmeda exhalaba un aroma terroso, mezcla de bosque y humedad que en otro tiempo habría parecido acogedor. Ahora se sentía como un recordatorio amargo de la lucha contra el invierno. Caminaste unos pasos más hacia el depósito donde guardabas la leña, envuelto en una niebla que se pegaba a tu abrigo como un velo invisible. Con manos que llevaban la memoria del frío, seleccionaste cuidadosamente un tronco que pareciera menos húmedo, tocándolo con la paciencia de quien sabe que cada fragmento de leña es un pequeño triunfo contra el gélido mundo exterior. Lo cargaste con esfuerzo, la textura áspera y fría contra tu cuerpo, mientras el viento arremolinaba hojas secas y polvo silvestre a tu alrededor. En un instante, una corriente más fuerte hizo que el humo de la estufa se extendiera hacia el exterior, dejando un rastro efímero que se mezcló con la neblina y luego se disolvió en justicia silenciosa. De regreso al interior, la calma tomó otra forma. El aroma de la madera quemada se hizo intenso y más envolvente, envolviéndote como una manta antigua pero cálida, mientras colocabas el nuevo tronco sobre las brasas moribundas. El crepitar lento y constante era una promesa de vida efímera, un hilo cálido en medio de la soledad que parecía extenderse en todas direcciones.
Te sentaste nuevamente cerca del fuego, sintiendo el calor que viajaba lentamente desde tus manos hasta el corazón. Afuera, el viento golpeaba con fuerza la estructura débil de la cabaña, pero dentro todo parecía suspenderse en un tiempo ajeno al frío y la noche. Moviste la mirada hacia el ventanuco diminuto. La luz que entraba ya no era pálida, sino que arrastraba una tenue calidez que prometía un amanecer incierto. La claridad difusa iluminaba las manchas de humedad en la pared y hacía danzar las sombras al compás vacilante de las llamas. Aquella escena, a pesar de su austeridad, tenía una poesía triste y serena que abrazaste sin querer, como quien se aferra a un último respiro de esperanza. Hubo un susurro, no un sonido fuerte, sino un hilo apenas perceptible entre el oleaje constante del viento. Tus ojos se dirigieron automáticamente hacia la puerta, donde la penumbra parecía condensar algo más que ausencia. Respiraste hondo, cada inhalación profunda, mezclando el frío y el aroma a madera quemada, mientras tu mente evaluaba la posibilidad de un visitante inesperado o una amenaza encubierta. El silencio volvió, pesado, expectante, y tu cuerpo aguardó sin prisa ni miedo visible, aunque el pulso en tu garganta latía más fuerte. La escarcha comenzaba a ceder, dejando escapar pequeñas gotas de agua que resonaban sobre las tablas del suelo. En ese instante, el mundo pareció contener el aliento. Entonces una luz tenue, intermitente, apareció en la lejanía, más allá del bosque oscuro. No era una llama inofensiva, ni un reflejo fugaz. Poseía un ritmo pausado, una cadencia que no podía ser casualidad. Te levantaste, acercándote al ventanuco con cautela, sintiendo cómo la madera bajo tus dedos vibraba con cada latido del fuego interno. La niebla comenzó a apartarse lentamente, como si la misma noche conspirara para mostrarte ese signo incomprensible. Mientras tus ojos intentaban distinguir la naturaleza de la luz, una sensación fría y grave te atravesó por completo. Sabías, sin palabras, que aquella señal podía significar algo diferente a los días monótonos y silenciosos hasta ahora vividos. Algo estaba cambiando. La noche no era ya un manto de quietud, sino un umbral hacia lo desconocido que avanzaba, lento e inevitable, hacia ti. La luz tenue parpadeaba a lo lejos, más allá de los árboles que se alzaban como columnas fantasmales, envueltas en la niebla implacable. Te quedaste junto al ventanuco, observando cómo esa centella solitaria parecía romper lentamente la monotonía del invierno perpetuo que atrapaba la aldea. La humedad helada sobre el cristal enfriaba la yema de tus dedos, pero no apartaste la mirada, como si ese pequeño rayo fuera el hilo trémulo que podía guiarte fuera de aquella vasta oscuridad. El crepitar de las brasas llenaba el silencio del interior. Sentiste cómo el calor hasta entonces contenido comenzaba a expandirse lentamente por la pieza. Cada vez que el tronco cedía y soltaba un suspiro de calor, tu pecho se aliviaba momentáneamente. Pero afuera, el viento golpeaba sin clemencia contra la madera vieja, doblando la sombra de los árboles hacia la cabaña con un ritmo constante y helado. Te desplazaste con lentitud hasta la puerta, donde la luz del golpe del fuego se mezclaba con la penumbra del umbral. Las tablas bajo tus pies ofrecían un alivio temporal con su calidez antigua, en contraste con el frío que intentaba colarse desde el exterior. Extendiste la mano hacia la manija, notando cómo el frío mordía tus dedos antes de sujetar el hierro.
Un suspiro profundo escapó de tus labios, como el primero después de horas atrapado entre la incertidumbre y la espera. Saliste despacio, cada paso un acto consciente de resistencia contra el viento que buscaba llevarte de regreso al refugio tibio. La nieve crujía bajo tus botas, el contraste del frío cortante con la muffled armonía de la noche mantenía tus sentidos despiertos, tensos. Caminaste hacia la dirección en que aquella luz intermitente había parpadeado, con los árboles entrecerrándose a los lados, como guardianes mudos del silencio invernal. Después de unos pasos, el olor familiar de la tierra humedecida por el hielo y la madera húmeda volvió a envolver tu pecho. El aire parecía contener un susurro sutil, como un secreto que el bosque quería compartir, pero que aún no estaba listo para revelar. La niebla espesa formaba cortinas caprichosas entre los troncos, y cada uno de tus movimientos producía un pequeño eco en el espacio flotante. Tus manos, retraídas en los bolsillos del abrigo para conservar su calor escaso, se sintieron menos firmes con cada metro recorrido. De repente, la luz lanzó un destello más intenso, iluminando por un instante el perímetro de lo que parecía ser una senda perdida. Te detuviste, absorbiendo el contraste entre la oscuridad dominante y ese punto de claridad puntual. Era como si la noche misma hubiera despertado por un instante, recordándote que aún estaba viva, vigilando. Una ráfaga de viento arrastró hojas muertas y fragmentos de nieve que golpearon tu rostro. Flexionaste las rodillas para absorber el impacto y el roce frío se extendió por la nuca. Cerraste los ojos por un momento para sentir con más fuerza el balance frágil entre la quietud y el movimiento. El susurro del aire parecía hacerse más cercano, mezclándose ahora con un ruido sutil, apenas perceptible, como un roce entre ramas secas. Escuchaste un crujido leve detrás de ti, un sonido que rompió la monotonía constante del viento. La respiración se te hizo más lenta, tensa. Giraste la cabeza con la lentitud de quien teme romper el hechizo de esa atmósfera inmutable, pero no viste nada. Solo la neblina y las sombras que parecían fundirse en un murmullo silenciado por el frío. Con cautela regresaste unos pasos, tratando de permanecer tan invisible como la misma noche a tu alrededor. Cada hoja seca que pisabas parecía un eco de tu propia existencia, pequeña y frágil ante la vastedad del invierno. El hielo bajo tus botas se volvía más resbaladizo, y cada movimiento requería una atención total, como un baile lento entre el peligro inexplorado y la necesidad de avanzar. Pensaste en la tela áspera de tu abrigo sobre la piel, en las grietas que el frío lograba introducir, en el filo cortante del viento que quería robarte más que calor, quería una certeza. Tus dedos buscaban inútilmente en los bolsillos otro fragmento de calor, alguna chispa que te sostuviera. En la distancia la tenue luz seguía ahí, parpadeando como un corazón intermitente en la noche extinta. El sonido que habías oído volvió a repetirse, pero más cercano, sincronizado ahora con la cadencia de tus propios latidos acelerados. Te detuviste bajo la sombra de un pino, dejando que la corteza áspera rozara tu brazo, mientras intentabas oír con claridad. No había un paso ni una silueta, solo esa sensación persistente de ser observado por algo invisible. Respiraste profundo,
sintiendo cómo el vaho formaba pequeñas nubes blancas delante de ti, y decidiste regresar. El camino de retorno parecía haberse extendido sin fin, cada paso una confirmación de la fragilidad de tu presencia allí. El silencio te envolvía con más fuerza al avanzar, recordándote que cada segundo era un equilibrio precario entre la supervivencia y la rendición. Alcanzaste la puerta y sentiste la calidez familiar del interior llamándote como un refugio sagrado. Cerraste la puerta lenta y cuidadosamente, atrapando el frío en el exterior donde pertenecía. El olor a humo y madera quemada volvió a envolverte, como un manto tenue contra la noche eterna. Mientras te sentabas cerca del fuego, tus ojos se posaron en la pequeña ventana empañada. La luz distante había desaparecido, tragada nuevamente por la niebla y la oscuridad. Pero en tu pecho la inquietud persistía, una promesa silenciosa de que aquello que te vigilaba no se había marchado. Y entonces, con un estremecimiento apenas perceptible en el aire, algo se movió frente a la ventana, justo donde la escarcha comenzaba a formar sus delicados encajes de hielo. Un contorno, una sombra demasiado fugaz para ser definida, pero lo suficientemente concreta para hacer que tus sentidos se tensaran de nuevo. La noche ya no era solo un manto de silencio, era un umbral entre lo conocido y lo que acechaba, esperando, lento, inevitable, para avanzar contigo. El frío seguía pegado en tu piel, como un resistente huésped que no tenía intención de marcharse, pero algo dentro de ti se agitaba con una nueva urgencia. La sombra que habías percibido frente a la ventana parecía haberse desvanecido, aunque la impresión de su presencia permanecía fresca en tus sentidos, latente, como un eco persistente que no dejaba espacio a la calma. Te incorporaste lentamente, dejando que el calor del fuego alcanzara tus manos y viajara como langostas tibias hasta la espalda, donde la densidad de la lana luchaba contra la gélida soledad que te rodeaba. Caminaste con pasos cansados, pero conscientes, hacia la pequeña mesa donde reposaba el cuenco vacío y la cuchara que aún conservaba un leve aroma a caldo. Te detuviste unos instantes, dejando que la mirada recorriese las grietas de la pared, las marcas del tiempo y la humedad, como si cada fisura guardara una pequeña historia, un suspiro de aquellos que habitaron la cabaña antes que tú, almas opacas fundidas en la penumbra. El silencio se hacía cada vez más denso, roto únicamente por el crepitar activo del fuego y, lo lejos, el persistente susurro del viento que jugueteaba sin descanso con las ramas desnudas. Al acercarte a la ventana, la escarcha comenzaba a perder su fuerza, dejando escapar diminutos cristales líquidos que dibujaban senderos brillantes sobre el vidrio empañado. La luz de la noche se había tornado más desconcertante, como si toda la quietud se hubiera impregnado de un secreto que no quería ser revelado. El rostro invisible del invierno parecía observarte, tallado en el aroma frío que colaba invencible en cada rincón, como un llamado silencioso que el cuerpo rechazaba, pero no podía ignorar. El susurro volvió a intensificarse, esta vez bajo la forma de un sonido casi imperceptible, como el roce delicado de ramas que se arrastran despacio sobre la nieve compacta. Contuviste el aliento, sintiendo un velo de pesadez caer sobre tu pecho, una mezcla confusa de cansancio y de
adrenalina que se instalaba, recalibrando cada músculo para un estado de alerta constante, aunque letárgico. El tiempo parecía dilatarse mientras permanecías allí, contemplando la neblina que se entrelazaba con las sombras, transformando el bosque en un mar de figuras silenciosas que desaparecían una tras otra. Tu mano buscó instintivamente el mango frío de la cuchara, como un ancla para el equilibrio emocional quebrado. La textura lisa y metálica parecía absorber el temblor de tus dedos, transmitiendo a cambio un alivio fugaz. Por un momento cerraste los ojos y permitiste que las imágenes de otro tiempo se filtraran, visualizando rostros distantes, voces lejanas, una calidez desconocida. Entonces la sensación desapareció, volviendo a la realidad del cuarto, esa caja pequeña de madera que oscilaba suavemente por el viento, el brillo vacilante del fuego, la quietud envolvente de la noche interminable. Con un suspiro silenciado, decidiste que era hora de prepararte. Avanzaste hacia la puerta principal, rozando la madera envejecida con las yemas de pintura descascarada. El frío provenía del exterior, vigilante, recién salido de ese mundo helado donde los árboles se alzaban como gigantes dormidos, pero ya no había vuelta atrás en la decisión de enfrentar ese espacio tan inhóspito. La sensación de aislamiento se apretaba alrededor de ti como una telaraña invisible. Cada hilo una duda, cada sombra un recordatorio de la fragilidad que sostenías en tu forma humana. Abriste la puerta despacio, dejando que el aire cortante se colara sin pedir permiso, golpeándote en la cara con la frialdad de un látigo. Un vaho efímero brotó de tus labios al respirar, formando nubes blancas que parecían querer escapar, superficialmente, anunciando el paso de un invierno que insistía en hacerse presente. Tus botas aplastaron la nieve crujiente con una cadencia precisa. Cada paso, una huella efímera que el viento podía borrar en segundos. El olor a tierra congelada se mezclaba con el aroma sutil de la madera reciente, dejando que la comodidad de ese escenario tan familiar se entrelazara con la incertidumbre latente. La luz intermitente seguía flotando a lo lejos, como el ritmo cardíaco de un gigante dormido. Caminaste hacia esa centella, guiado por un impulso tácito que nadie podría explicarte. La niebla se levantaba y descendía, como olas silenciosas en un mar sin horizonte. Tus dedos, cubiertos por guantes, rozaban ramas quebradizas y alzaban hojas muertas que crujían como susurros antiguos, y cada sonido multiplicaba tu concentración, agudizando la sensación de estar vigilado, de ser un visitante furtivo en aquel reino helado. Bajaste la mirada por un momento, notando las huellas de tus pasos anteriores, ahora cubiertas por un polvo fino de escarcha. El tiempo parecía estirarse sin medida, penetrado por la cadencia pausada del viento y el tintinear lejano del hielo al romperse. Cerca, entre la neblina, algo cambió de forma fugaz. Una sombra oscura que se movió casi sin ruido, demasiado rápida y sutil para captar con claridad, pero suficientemente real para hacer que el corazón se acelerara y los sentidos se dispararan. Te quedaste inmóvil, el frío intensificándose en la piel, mientras el mundo parecía contener el aliento contigo. Retrocediste con cuidado, moviéndote como una sombra en la penumbra, hasta el refugio frágil de la cabaña. Cada paso era un acto deliberado de supervivencia,
un pequeño triunfo logrado sobre la materia pesada del miedo y la incertidumbre. Abriste la puerta y sentiste cómo el aire tibio y cargado de humo te recibía, envolviendo el cansancio en un manto tibio que invitaba a la tregua momentánea. Te sentaste cerca del fuego lento, la llama danzando en un ritmo irregular, como si también ella supiera del peligro que rondaba más allá de los muros. Tus ojos se posaron en la ventana empañada, buscando ansiosamente la luz distante que había guiado tus pasos. Pero ahora solo quedaba la neblina densa, tragándose todo indicio, ocultando de nuevo el misterio que se había insinuado con un brillo sigiloso e insistente. Sin embargo, justo cuando la resignación comenzaba a sentarse, un sonido nuevo, apenas audible, rompió la quietud. Un suspiro cortante, un roce lento y deliberado contra el vidrio helado. Allí en el borde del cristal, donde la escarcha dibujaba sus patrones delicados, una figura oscura se materializó apenas por un instante, lo suficiente para que tus sentidos se tensaran de nuevo, conscientes de que aquella noche la quietud ya no era solo ausencia, sino la antesala de algo que venía en silencio, sin prisa, con intención firme y oscura. La noche se cerró otra vez, pero la promesa de lo desconocido permanecía, latiendo en el aire frío, lenta, eterna y despiadada. La noche parecía sostener el aliento contigo, como si el mismo aire frío hubiera hecho una pausa esencial, un instante suspendido entre la última sombra y el primer suspiro del amanecer. En la penumbra del cuarto, te apoyaste con suavidad contra la pared desgastada, mientras los brazos se abrazaban a sí mismos con la urgencia de retener un calor efímero, casi prestado. El fuego crepitaba, pero su calor era un hilo delgado que apenas vencía la osadía glacial del invierno que se negaba a ceder. Tus ojos, pesados y alertas, regresaron a la ventana empañada, donde el dibujo efímero de la escarcha comenzaba a disiparse con lentitud, como si la noche misma estuviera exhalando un secreto con cadencia pausada. Por un momento, la oscuridad pareció vibrar, una pulsación leve, apenas un susurro más dentro del concierto de ecos silentes que llenaban la cabaña. Te quedaste allí, inmóvil, con la piel erizada, escuchando el no sonido de la nada profunda. Con cautela, te apartaste del muro y deslizaste los dedos por la madera fría de la mesa. El contacto áspero, surcado por años de uso silencioso, dibujó en tu memoria un mapa de rutinas y derrotas, pequeñas batallas ganadas dentro de un invierno implacable. El cuenco vacío te llamó, el residuo del caldo aún impregnaba el aire, tenue, pero suficiente para evocar el esfuerzo de sobrevivir un día más, uno tras otro, como huellas sobre la nieve siempre fresca. Levantaste la mirada hacia el techo, donde las tejas golpeaban con firmeza la estructura frágil de la cabaña. Cada impacto parecía marcar un latido incesante, un recordatorio rítmico de que el frío fuera allí tenía su corona, una monarquía silenciosa y eterna. Los árboles, guardianes mudos del bosque helado, se cerraban en un abrazo oscuro alrededor de la aldea, un cerco que no prometía escape ni tregua. Decidiste que la espera se había prolongado demasiado, con movimientos medidos para no perturbar la delicada paz del momento. Tomaste el abrigo que colgaba de un gancho solitario,
la tela gruesa rozando la piel como un susurro adusto. Abriste la puerta con tal suavidad que el crujido apenas se hizo audible, y un aliento de aire helado asaltó tu rostro, dibujando una cortina efímera en el espacio que dividía el mundo interior del exterior inconmensurable. La noche te invadió. Inmediatamente, con su frío preciso y su silencio denso. Tu pie pisó la nieve compacta, dejando un surco débil y temporal que el viento pronto insistiría en borrar. Avanzaste entre la niebla líquida que se adhería a cada rama y hoja caídas. La textura quebradiza del hielo bajo tus botas se entremezclaba con el sonido opaco de tus pasos, un murmullo grave que se tejía con la melodía constante del viento. En cada respiro, el aire cortaba con la aspereza de un filo invisible, invitando a retroceder, pero también arrastrándote hacia adelante, hacia lo desconocido. Allí, más adelante, donde los árboles se abrían apenas a un claro, la luz tenue reapareció. Parpadeaba con el ritmo de un pulso lento, como si tuviera vida propia, rompiendo con suavidad la monotonía espectral del invierno perpetuo. Te acercaste, cada paso un acto deliberado de atención, sopesando el fragor sutil de la expectativa con la delgada línea de la precaución. El frío mordía las puntas de tus dedos, escondidas dentro de los guantes, y la niebla se pegaba a la tela de tu abrigo como una capa helada. Al llegar al borde del claro, la luz danzó con un brillo intermitente, proyectando sombras inestables sobre la nieve. Sentiste la dureza del suelo bajo las plantas de tus botas, endurecido por la humedad congelada. Respiraste profundo, sintiendo que el silencio dentro de ti reverberaba con la quietud opaca del entorno. El cuerpo se tensó imperceptiblemente cuando un crujido extraño y distante cortó la armonía indiferente de la noche. Un sonido que no pertenecía al viento ni al bosque, sino al silencio mismo. Paraste y giraste lentamente la cabeza hacia la fuente de la interrupción. La niebla se espesaba, formando capas que ocultaban y revelaban la realidad con una cadencia caprichosa. No viste nada, pero la sensación de ser observado pesó en cada músculo de tu espalda. El aire se volvió pesado y cercano, y una lágrima de frío bajó por tus mejillas, golpeando la piel comprometida con el roce helado. En ese instante, el mundo se encogió a la vibración mínima de una respiración contenida y un latido irregular. Con la lentitud de quien camina sobre un filo invisible, diste media vuelta, sintiendo cómo cada paso pesaba en la quieta resistencia de tu cuerpo fatigado. La luz, esa estrella solitaria que había guiado tu marcha, empezó a perder intensidad, tragada de nuevo por la niebla que avanzaba, lenta y segura. El retorno se hizo un eco prolongado de sonidos tenues, el roce de las hojas bajo las botas, el arrullo del viento entre las ramas desnudas, la particular música del frío que no perdona. Al llegar a la cabaña, tus dedos tropezaron con la madera fría y húmeda de la puerta, y una sensación fugaz te recorrió la columna vertebral, un aviso sutil que no podías ignorar. Cerraste el portal a la tormenta con cuidado, atrapando dentro el sagrado vacío del fuego lento y la tenue luz amarilla. Te sentaste en tu lugar habitual, al lado de la estufa, donde el calor viajó lentamente a través de la lana del abrigo, insinuando calma. Tus ojos, resignados y vigilantes,
se posaron una vez más en el ventanuco. La escarcha comenzaba a reaparecer, esta vez con una delicadeza insólita, formando filamentas que parecían mecerse al compás del susurro invisible que reinaba afuera. Y justo entonces, como si el invierno hubiera decidido regalarte un último enigma, una sombra emergió brevemente del mosaico helado sobre el vidrio. Fue apenas un contorno, una mancha oscura que se deslizó, sutil y fugaz, pero lo suficiente para reavivar el fuego intacto de la incertidumbre. Se cerró otra vez a tu alrededor. Eres consciente de que eso que acecha no es solo una presencia casual, sino el principio de un cambio que vendrá, lento, silencioso, inevitable. La sombra que cruzó contigo un instante frente a la ventana no volvió a manifestarse, pero su presencia parecía habitar en cada rincón de aquella habitación pequeña y áspera, como un susurro invisible que agitaba la quietud fría. El aire, ya menos cargado de escarcha, aún mantenía ese filo cortante que se colaba por entre las brechas de la madera, recordándote que la defensa del refugio era frágil, apenas una línea tenue contra la vastedad gélida que se extendía afuera. Te incorporaste con lentitud, notando cómo el calor del fuego aún tibio coreaba en tus manos, una melodía cálida que contrastaba con el silencio casi absoluto de la noche profunda. El crepitar de la leña, aunque débil, parecía ahora un guardián apagado que insistía en mantener encendida una luz en medio del manto helado que lo cubría todo. Caminaste hacia la ventana pequeña, tocando con la yema de los dedos el vidrio empañado, donde la escarcha iba aligerando su abrazo, desdibujando los patrones helados que antes danzaban con firmeza sobre el cristal. Afuera, la neblina seguía susurrando, extendiéndose con la paciencia atroz de un reloj olvidado, envolviendo la aldea con un velo más impenetrable, más opaco. Un leve murmullo se deslizó por el silencio, suave y persistente, como un roce de tela vieja arrastrándose sobre la madera gastada de la cabaña. Tus oídos, aún alertas, captaron ese sonido distante, estirándose lentamente entre el viento frío que azotaba la noche. Respiraste hondo, dejando que el aire helado llenara tus pulmones, sintiendo la aspereza del frío entrar al cuerpo y correr en silenciosa batalla contra el calor retenido en la piel. Era una diferencia sutil, pero definitiva. El frío avanzado no solo era exterior, sino que se extendía con una sombra que parecía acechar desde dentro. Tus pasos al alejarte de la ventana mantenían el ritmo pausado y contenido de la soledad que te envolvía. La madera bajo tus botas parecía protestar sutilmente, lanzando pequeños crujidos que parecían ecos de viejas batallas silenciosas. Te sentaste de nuevo junto al fuego, envolviéndote en la lana áspera del abrigo como en un escudo necesario. El aroma a madera quemada, húmedo y terroso, subía en espirales perezosas, mezclándose con el rancio olor del humo atrapado en las esquinas y las cortinas gastadas. El calor se filtraba lentamente, una caricia lenta y constante, plácida, que envolvía tu cuerpo y ahuyentaba momentáneamente la sensación de vulnerabilidad. Recordaste entonces los movimientos fuera de la cabaña, la luz tenue que había titilado a lo lejos entre los árboles, un destello suave que había roto la monotonía agónica de esa noche eterna.
La incertidumbre tejía una red invisible alrededor de esa señal, un enigma suspendido en el aire frío y denso. Por un instante, el pensamiento cruzó tu mente como una brisa indecisa. ¿Estaría esa luz anunciando algo más que una simple presencia? ¿O era solo un reflejo, un capricho del invierno que te jugaba con ilusiones? No encontraste respuesta, y en lugar de ello, la duda se acomodó, pesada, mezclándose con el cansancio que aflojaba cada músculo de tu cuerpo. El silencio dentro de la cabaña adquirió un peso inesperado, casi palpable, como si el mismo espacio respirara y contuviera su aliento contigo. Los sonidos habituales se volvieron fragmentos distantes, el crepitar del fuego, el susurro del viento que se colaba, el leve golpeteo de las tejas sobre el techo, y todos juntos componían una sinfonía tenue y continua que sostenía la atmósfera con pulso firme y lento. Te aferraste a esa melodía como a una promesa diminuta de estabilidad en un mundo que parecía girar en espiral hacia la incertidumbre. El roce delicado contra el vidrio te hizo girar la cabeza abruptamente. Allí, donde la escarcha comenzaba a trazar sus patrones gastados, una sombra oscura volvió a posarse. Apenas un contorno que se desvanecía rápidamente, pero suficiente para erizar tu piel y tensar tus sentidos. No podías saber qué buscaba, ni qué intenciones tejía aquella presencia fugaz. Solo sentías que la noche había cambiado su ritmo, que aquella frontera entre lo seguro y lo extraño se había estrechado todavía más. Decidiste que el descanso debía esperar, que la calma era un lujo que el invierno no concedía con facilidad. Te levantaste con cuidado, dejando que el calor viajara lentamente desde tus manos hasta el resto del cuerpo entumecido. El cuenco vacío sobre la mesa recordaba el esfuerzo reciente, el pequeño triunfo de cada jornada atravesada con paciencia y resistencia. Al cruzar la habitación, notaste por un momento cómo las sombras se movían sutilmente, como si cada fragmento de oscuridad guardase vida propia, susurrando con voz quedamente oscura. Al acercarte a la puerta, tus dedos rozaron la madera rugosa, buscando la tranquilidad áspera que le ofrecía la textura vieja. Al abrirla despacio, el aire helado entró como un látigo, desbordando el refugio con su frialdad cortante. La noche afuera parecía más densa, más vigilante que antes. Tus pasos se hundieron en la nieve compacta, dejando surcos breves y discretos que el viento pronto intentaría borrar. El frío mordía con precisión, un contacto implacable que te recordaba la fragilidad de cada instante vivido fuera del fuego. La luz distante seguía aliada al misterio, pulsando con paciencia antigua entre las ramas desnudas. La niebla se movía, capas densas que tejían y desteñían un escenario de sombras y claros, de claroscuros y murmullos. Te acercaste a esa centella solitaria, cada paso una meditación paciente, un acto de voluntad que enfrentaba el frío y la oscuridad con insistencia serena. Percibiste cómo el viento llevaba ecos imposibles, como susurros que no terminaban de romper el hechizo de esa casa invernal. De pronto, un crujido diferente irrumpió en el espacio. Congelado, un sonido más definido y cercano, que contrastaba con la armonía habitual del viento y la nieve. Giraste lentamente la cabeza, anticipando un movimiento que nunca llegó a aparecer. La niebla cubría y descubría el entorno como un telón incesante, transformando el bosque en un teatro de figuras esquivas y secretos ocultos. El latido apresurado en tu pecho
y el frío helado en la nuca te llevaron a dar media vuelta sin prisa, cada paso calculado para no romper el hechizo vulnerable de la noche. Regresaste a la cabaña con la piel crispada, el alma en vilo, sabiendo que esa noche ya no te pertenecía en su totalidad. La puerta al cerrarse selló un mundo intangible entre lo que dejabas fuera y el tenue refugio construido con madera y fuego. Sentaste de nuevo, acunado por la llama moribunda, mientras tus ojos se posaban una última vez en la ventana. La escarcha formaba ahora filamentos tan frágiles que parecían a punto de romperse en cualquier instante, como el hilo invisible que mantenía tu verdad suspendida. De repente, algo se estremeció en el borde del cristal, una sombra sutil, quebradiza, un movimiento tan imperceptible que parecía responsable de músculos dormidos despertándose. La noche susurraba a tu alrededor, lenta, paciente, como un secreto infinito que apenas comenzaba a revelarse. Y tú desde tu refugio comprendías que la línea hacia adelante ya no sería sólo de resistencia, sino de encuentro. La oscuridad se había espesado tanto que parecía fundirse con el peso de tus propios párpados, cada vez más pesados. Ahí, en ese rincón pequeño y áspero, donde el aire frío se estaba volviendo casi tangible. Tus manos, aún tibias por el tiritar silencioso del fuego, buscaron sin prisa el cálido refugio del abrigo que reposaba olvidado en el respaldo de la silla. La lana, áspera pero reconfortante, envolvió tus brazos como un abrazo tenue, un muro contra la amenaza perpetua que acechaba en el silencio opaco. El fuego crepitaba todavía, un susurro constante que tejía un muro invisible entre el frío extremo y tu piel. Desde donde estabas, podías escuchar cómo el viento, paciente y cruel, martillaba sin descanso la estructura vieja de la cabaña, doblando los árboles como si quisiera aplastar la soledad que te habitaba. Pero tú no te movías, te quedabas allí, con los ojos fijos en la ventana donde la escarcha empezaba a abandonar su leve abrazo, dejando escapar diminutos hilos de agua que titilaban con la luz moribunda. Un estremecimiento recorrió tu espalda al captar una sombra fugaz en el borde del cristal. El contorno era tan difuso como la niebla que se colaba afuera, pero lo suficiente para precisar que no estabas solo en el silencio. Tu respiración se hizo honda y el vaho formó nubes efímeras frente a tus labios, mientras el frío insistía en morder cada porción de piel expuesta. Sin embargo, te negaste a apartar la mirada, porque esa mancha oscura era a la vez una pregunta y una advertencia. Decidiste levantarte, tus movimientos lentos y conscientes, para no romper el hechizo frágil de la quietud. Tus pies encontraron el frío de las tablas con la delicadeza de quien sabe que cada sonido es un mensaje en la noche. Alcanzaste la puerta con dedos temblorosos que rozaron la madera embolsada de humedad y tiempo, buscando la manija helada. Al abrir con suavidad, el aire cortante llegó a tu rostro como un látigo invisible que azotaba el alma, una bofetada que te recordó por qué estabas allí, luchando contra la sombra sin nombre que se extendía entre ese bosque helado. Tus botas encontraron la nieve, donde cada pisada era una batalla contra el deseo de retroceder. El mundo parecía haberse detenido, salvo por el susurro constante del viento, mezclado con el crujir tenue del hielo bajo la presión. Avanzaste, esperanza encajada en cada paso,
hacia aquella luz intermitente que persistía más allá del claro, una vaga señal en medio del manto opaco que cubría la aldea como un sudario helado. La niebla avanzaba y retrocedía como un lienzo que se desdoblaba y plegaba, ocultando y revelando fragmentos del misterio que buscabas. Tus manos, cubiertas por guantes gastados, rozaron las ramas secas que crujían con un sonido débil, como un secreto que la noche apenas se atrevía a contar. La luz danzaba con un ritmo pausado, entregando al paisaje sombras quebradizas y reflejos tímidos que hacían palpitar el peligro y la promesa, como un latido múltiple y viejo. Un crujido inesperado interrumpió la cadencia. Un sonido más definido y próximo, rozando el umbral entre la presencia y el vacío. Tu cuello se tensó mientras girabas la cabeza, buscando una forma entre las capas de niebla. No había figura visible, nada que pudiera materializarse en un rostro o una sombra concreta, pero la piel se erizó en cada centímetro de tu espalda, como si la noche misma te susurrase su secreto antiguo y frío. Retrocediste con cuidado, dejando que la neblina se tragara las huellas recientes de tus botines, diluyendo la insistencia de tu sacrificio entre la tundra helada. Cada movimiento era medido, consciente, una coreografía silenciosa entre la necesidad y el miedo que tensaba tus músculos y atenuaba tu aliento. El viento comenzó a levantarse con un quejido suave pero persistente, arrojando hojas secas y ramas pequeñas contra tu abrigo, recordándote que estabas en un lugar donde la inmovilidad era peligrosa y la anticipación imprescindible. Al llegar de nuevo al refugio, sentiste el calor del interior como un latido vital que rozaba tus dedos y viajaba lento hasta el pecho, un sutil alivio que disipaba la rigidez congelada del cuerpo. Cerraste la puerta tras de ti con cuidado, atrapando el frío en el exterior, donde debía permanecer. El aroma a madera quemada subió en remolinos vagos, cargando la atmósfera con una promesa frágil de seguridad y resistencia. Te sentaste lentamente frente al fuego que aún titilaba con un calor tenue, suficiente para mantener vivo un hilo de esperanza en medio del invierno interminable. Miraste hacia la ventana pequeña empañada y empañándose ahora con la humedad del calor y la noche que se enfrentaban en un duelo silencioso. La escarcha comenzaba a reaparecer, tejiendo sus delicados encajes sobre el cristal, como un mapa temporal de la batalla invisible que se libraba entre dentro y fuera. De repente un movimiento casi imperceptible captó tu atención, una sombra fugaz y quebradiza que se deslizó en el borde helado del vidrio. Fue tan breve que casi dudaste de su existencia, pero el frío que dejó clavado en la piel fue real. Una advertencia de que la noche se estaba volviendo una presencia consciente, una entidad que esperaba, paciente y eterna, a ser encontrada. Permanece entonces quieto en la penumbra, porque aquello que se mueve en el límite entre la luz y la sombra no llegará con estruendo ni afán. Vendrá lento, inevitable, como la noche misma, enseñándote que el umbral ha dejado de ser frontera para convertirse en camino. El aire, aún inmóvil por un instante, comenzó a moverse lentamente en torno a ti. Apenas un suspiro en el interminable concierto del viento que golpeaba la vieja cabaña, tan tímido que parecía dudar en perturbar la quietud. Te apoyaste con lentitud en la pared, sintiendo la aspereza de la madera vieja bajo tus dedos como un ancla frente al vasto vacío
que se extendía afuera. El calor tenue del fuego a tus espaldas era una caricia pálida, un hilo escaso que ofrecía tregua, pero la sombra que habías visto mantenía su presencia efímera, una voz muda en la penumbra que tejía dudas insidiosas en tu pecho. Volviste a la ventana, observando cómo la escarcha comenzaba a deshacerse en filamentos frágiles que titilaban con la débil luz que lograba filtrarse. Esa luz oscilante pareciese un latido palpitante, una señal tenue que rompía la monotonía densa del invierno. El aire frío y seco olía a pino húmedo y tierra congelada, un aroma que guardaba historias que no alcanzabas a descifrar, pero que sentías como un susurro antiguo al borde de tus sentidos. Cerraste los ojos un instante, dejando que la humedad del vaho formado escapara lentamente, consumiéndose en la espera. Tus pasos crujieron al avanzar hacia la puerta, tan suaves como el roce de una hoja seca movida por la brisa. Cada movimiento era calculado, un acto deliberado para no romper el frágil hechizo del silencio. Sentiste el frío calar hasta los huesos en los dedos que rozaron la manija metálica, el contacto helado, recordándote la distancia infranqueable que separaba tu refugio del mundo exterior. Al abrir un poco la puerta, el aire cortante te golpeó como un látigo invisible, obligando a que una nube efímera brotara de tus labios. Te adentraste en la noche con pasos medidos, hundiendo las botas en la nieve crujiente que parecía absorber tus huellas con paciencia implacable. La niebla envolvía el bosque en un abrazo opaco, filtrándose entre los árboles como un manto deshecho que ocultaba secretos y presencias que tus ojos buscaban sin éxito. El silencio se rompía solo con el sonido apagado de tus pasos y el susurro lejano del viento, una melodía sutil y constante que parecía marcar el compás de aquella caminata interminable. La luz tenue regresó, aquella centella que habías visto antes oscilando con ritmo pausado entre las ramas negras y desnudas. Cada vez que parpadeaba, el viento se insinuaba más insistente, esparciendo fragmentos de hojas secas y polvo helado contra tu rostro. Caminaste hacia ella con la lentitud de quien busca, sino seguridad, al menos una respuesta al enigma que parecía reposar en ese resplandor suelto. El frío persistía, mordiendo con insistencia las puntas de tus dedos dentro de los guantes y calando la capa entre la lana áspera de tu abrigo. Al doblar un árbol, sentiste un crujido distinto, más cercano, que se entrelazaba con el viento de una forma extraña. La tensión subió como un filo dentro de ti. Tus músculos se tensaron y tu respiración se volvió medida, consciente de que el silencio no era vacío, sino un espacio lleno de presencias invisibles. Giraste la cabeza lentamente, con la mirada afilada, buscando en la penumbra cualquier forma que pudiera delatar una sombra concreta. Pero solo la niebla y las sombras danzaban, fundiéndose en un mural de grises que se extendía hasta donde alcanzaba la vista. Sin embargo, algo dentro de ti respondió a esa vibración vacía, una certeza silenciosa que ese sonido no era un error sino un aviso. Decidiste retroceder, deshaciendo tus pasos despacio, casi deslizando las botas sobre la nieve para no romper la atmósfera delicada. Cada movimiento era preciso, una coreografía sorda entre la necesidad de alejarse y la impotencia ante lo desconocido que parecía hacerse más denso a cada instante. El aire comenzó a crujir con un ritmo irregular, lanzando hojas y partículas diminutas contra tu abrigo,
como un ejército de pequeños fantasmas que recordaban tu vulnerabilidad frente al invierno eterno. Cuando al fin alcanzaste la puerta, la calidez del refugio era un olor profundo y familiar que te envolvió al abrirla. Cerraste tras de ti con cuidado, atrapando el frío cortante del exterior al otro lado de la madera vieja. El muro invisible que creabas con ese gesto era fino pero suficiente para que el fuego y el humo cálido acariciaran lentamente tus manos y tu cara. Te acomodaste frente a la llama, tan tenue ahora como un suspiro que se desvanece, mientras los pensamientos se ataban a la fragilidad del momento. Miraste una vez más por el ventanuco empañado, donde la escarcha empezaba a dibujar nuevamente filamentos delicados, formando franjas y patrones que se movían como si respiraran con vida propia. Justo en el borde del cristal, una sombra apareció otra vez, apenas perceptible pero concreta, un gesto mínimo que hizo que la tensión en tu cuerpo se tensara hasta el último músculo. Sentiste que el tiempo se ralentizaba en esa habitación pequeña, que la noche misma se hacía consciente, vigilante, que algo estaba despertando lentamente en ese universo helado, acechando la frontera entre lo seguro y lo ignoto. Sabías que la quietud no era ya solo ausencia, sino un umbral que se había roto. Algo esperaba, paciente y sin prisa, dibujando su silueta en la penumbra, llamándote con un latido lento y constante. Y en ese momento inasible, la certeza más profunda se anidó en tu interior. La noche no terminaría mientras tú permanecieras allí, porque aquello que se acercaba no venía a romperla, sino a cambiarla para siempre. La sombra que una vez era apenas un susurro ante la ventana, ya no volvía a manifestarse con su fugacidad inquietante. Sin embargo, su presencia persistía en los recovecos de aquella pequeña cabaña, como un eco invisible que tensaba el aire frío y templaba tu alma frágil y cansada. El cuerpo, aunque agotado, se erguía con la certeza silenciosa de que cada paso para sobrevivir era también un acto de resistencia y un latido más en el pulso tenue del mundo que se negaba a rendirse. Eliges no ceder a la tentación de cerrar los ojos más tiempo del que la verdad soporta. La noche interminable todavía abraza el bosque afuera, pero dentro, el fuego crepitante te ofrece un refugio momentáneo, un hilo de calor que se extiende con pausas meditativas, desde las manos hasta la espalda. La llama ya no es solo un gesto contra el frío, sino un símbolo de que a pesar de la soledad, hay algo resistente en ti que aún se decide a esperar. La escarcha disipándose lentamente sobre el ventanuco dibuja delicados filamentos de agua, señales sutiles de cambio y transformación que también comienzan a anidar en tu interior. Decides abandonar la quietud tensa que te envolvía y prepararte para el último acto de esa noche. El abrigo áspero que te envuelve es ahora más que una barrera física. Es el manto de batallas silenciosas, la certeza de que tu presencia en este lugar importa, aunque sea solo para ti mismo. Al abrir la puerta, un aliento de aire helado te recibe como un viejo desafío, casi un viejo amigo que no ha desaparecido, sino que espera a ser reconocido una vez más. Cada pisada en la nieve crujiente es un eco medido, una afirmación tenue que atraviesa la niebla líquida y el bosque enmudecido. La luz que habías visto antes sigue parpadeando, como un latido extrañamente familiar en un paisaje de soledad infinita. Te aproximas al claro con la mezcla de cautela y necesidad, consciente de que aquella centella podría ser la llave para salir del ciclo implacable o tal vez
apenas un vestigio de un mundo que nunca fue sencillo. La niebla sigue jugando, envolviendo y desvelando. El silencio se vuelve casi tangible, como un tejido delicado donde cada fragmento de sonido cobra un significado nuevo. El roce sutil de ramas secas, el crujido delicado bajo tus botas, el murmullo antiguo del viento que atraviesa la arboleda. De repente, un ruido diferente, cercano, rompe la armonía de la noche con una cadencia cada vez más precisa. Giras el cuello lentamente, sin prisa, buscando una sombra, un indicio, pero solo la neblina responde, cambiando sin descanso frente a tus ojos atentos. Es entonces que decides que has visto suficiente, que tu lugar está de vuelta en el cálido refugio. Regresas con pies cuidadosos, casi danzando en la nieve congelada que podría traicionarte con una pisada errada. La cabaña aparece entre la niebla como una promesa inmutable, la última fortaleza donde el fuego espera para rescatar del frío a quien ha soportado hasta el final. Al cruzar el umbral, el aroma a madera quemada y tierra húmeda inunda tus sentidos con una calma tangible. La madera bajo tus dedos es áspera, pero familiar, un testimonio silencioso de noches repetidas, de tardes ahora lejanas en las que el mundo parecía un poco menos duro. Te sientas frente al fuego, dejando que el calor se derrame por cada músculo entumecido, que la llama te acaricie con su danza tranquila y que el respiro pausado de la noche se tome su tiempo para abrazar también tu respiración. Miras nuevamente hacia la ventana, donde la escarcha ha tejido un manto tenue y quebradizo. La sombra que inquietaba ahora se ha convertido en un suspiro apenas perceptible, un gesto efímero en un cuadro congelado donde el misterio se ha suavizado. Aquí, en esta penumbra amable, reconoces que la noche no ha terminado porque el invierno no se cierra con un golpe, sino que transita lentamente hacia un equilibrio nuevo. La luz distante ya no parpadea con la insistencia de un latido único. Se ha fundido en la realidad del bosque, donde el silencio profundo dice más que cualquier ruido. El viento que golpea las tejas y arrulla las ramas desnudas parece haber doblado su determinación, pero ya no te roe con el filo implacable de antes. Hay un pulso más lento, un respiro que invita a la tregua. En ese instante, cierras los ojos con suavidad, dejando que el peso de la noche te envuelva como un manto. El calor que llega desde el fuego se hace más presente, llenando cada espacio vacío con una calma que antes parecía impensable. La cabaña, el frío, la luz distante y la sombra misteriosa se transforman en parte de un cuento viejo, que ahora encuentra su conclusión. Sabes que el invierno puede ser largo, inexorable, y que la lucha por encender una llama, literal y figuradamente, no termina hoy ni mañana. Pero aquí, en este lugar pequeño y aislado, has encontrado un refugio temporal, en el que el miedo y la esperanza conviven en un equilibrio resplandeciente, como las llamas que titilan con serenidad a tu alrededor. Permites que los párpados se cierren sin resistencia, que el pulso se haga lento y acompasado. La noche, vasta y silenciosa, ya no es un enemigo absoluto, sino un eco distante que susurra promesas calladas. La oscuridad se vuelve consuelo, abrigo y fin de un día interminable, y así, envuelto en el calor sombrío de la estufa y las sombras, te entregas al sueño con la certeza serena de que la historia continúa. Pero por ahora, tú mereces descansar.